Tuair roinnt ólaistúing dús mar le Lewis Carroll, uair an bhun leagan bhéarla, through the looking glass and what Alice found there. Well, beléachtar éile mathematic in Oxford, agus bhí dúir dalra bhí na léachtaí thug sé rééis an láb agus doíire agus ní bhéon chuid an chrán Eachtraí na Scéalte le feiceáid na léachtaí thug sé. Ba gánach é chomás an aglas ach ní thug sé mar an searmónsaí mar bhí sé rééis an nervhíiseach agus stadach mar rinne agus deirtar dáhhair sin nar thug sé searmónsaí. Chomála sin beginne é bhí rééis an de príomhaideach. Níor hasí bhaid admhaid dús nar a foilsíodh Eachtraí Eilíse dtír nIontas gur bééis siúd an túidir. Agus de réid eileh tar éis fuair sé bás fuair siad réile roinnt in na díalanna bhí aige, so is léir go raibh sé gur hasí bhaid a héal féinach mad rúnda. Agus chomála sin beginne é a han paradoxí go mór leis agus clasanna maidir le focail agus irbhach mar is léir na leabhar. Agus bhí níos mó bróid ag a féin mar gheall na leabhar matematica scríb sin sihir sin ná mar a bhí maidir leis na Scéalte faoi Eilís i dtír nIontas. Scéal leantoch é seo a foilsíodh in 1871, sé bliana tar éis Alice's Adventures in Wonderland. Cén sa stíle atá i gceistán, agus cad iad na heachtraí is spríúla atá le fáileann? Well, is stíl an granúir agus irónta dar nóí agus buinn sé annach chud sprí as an aspa an úsach leochas na Scéalte agus as an bhrostrachas atá hagan ar Eilís go minic nuair atá na charachtarí tuairt óráid í fada mór chúiseach ag rá filiíochta. So tá sin an tainmhach agus ar an tíomh eile atá ar leibh eile tá ceisna níos doíran ó ceisna níos daine á bléige sa leabhar rud atá spéisiúil. Agus maidir leis na heachtraí spríúla taithníonn socha an trí achtar is mó haithní lumsa ná beidir a túsan scéal nuair a ordaíonn Eilís an bhanring bhán agus an ribán agus tá an bhirrta go an trí chéile agus ní higann siad go bhfuil cailín an nárdú. Tá sé sin anna granar chomáile sin ar a bhúlann sí le monachar agus manachar agus tá an bhirrta go an chrusta leithí ceapann siad nach chu sí béasach go leir agus an sin nuair dhéann siad an dá lámh a chruthe an am céine tá sin siad ag damhsa i bhaine leithí, so tá gachard sais thar fór agus seafóideach sa bhír sin agus an sin beidir an féile ag deireadh an scéal mar tá tin gachard as smacht. Ar dús cuirtear Eilís in aithne an spóla martóla tá ar an mórd agus an sin deirtar le nach féidir le a dhearra mar tá si éis lábh chruthe leis nó í féinna chu nachna agus bheith sé droch fééisach a ríis agus an sin sé an gachard as smacht agus bíon ar Eilís éadach an bhór a haing síos ar an talamh agus go dit an gacin na plátaí agus tá na plátaí ar fallún agus tá gachard imethe smacht agus aíon le hí smacht a chináil ar ríis. Tá si go máin nach bhfuil. Céir éad a bheas ar Lastall den Scáthán agus bhór Eilís Ann Roimpi, Aistriúchán Gaeilge Nicholas Williams ar an saothar. Bhfuil sé dílis don bhun saothar nó bhfuil a rion haon fága gar leabhar? Well, is dóilm go sé thar bh dílis don bhun saothar nar éiretá má éigeantúir an dá leagan taobh le taobh is léir go bhfuil siad bhfuil an bhrí agus an tólas céine á thuirt aige sa dá leagan. Chomáile sin is ócha gnéanann sé éireacht an réimteanga chanáil mar an ggéine agus féim an habairte sa dá scéalachan mar an ggéine, so mar hampla nuair tá bhanmhaoin bhán a géirí brisca an dara brisca thuirt Eilís le hé agus ní heastaíonn sé sin wehí dearann si one's quite enough sa bhéarla agus dearann si tá dhéala gan óháin ar an sé sa Gaeilge, so sa dáchas tá éigen tá béisach ar an drumclach an nuir sé gréibh sing bháilsa, so éiríonn leis is dócha sprí a bhaint as sin as an Aistriúchán chomáile sin nuair atá ceap monachar bíonn sé rá rudéir knows that's not true know-how nuair éigen agus dearann sé ní fear sin ar chur be, so dearann sé ar bit faoi hó chun anáis sin chunáis caint hafóideach a chur anúil, so éiríonn leis sin dhéanamh stáilm gohan ar bhealachán éifichtach. Cadhainn sé i gcás na rán atá le fáil sa leagan béarla agus animnacha na garachtar aber Tweedledum agus Tweedledee? Well, díreach mar luite an taim sin Tweedledee agus Tweedledum tá sin aistre go monachar agus manachar, so sa bhealach sin tá sothú na fuaimína sáis cosúla na chéile agsúlacht beag atrathe rud atá éifichtach agus chomáile sin uaireanta eile ní gách beidir na fuaimína aistre píosa beag cosúla daine agus í duine ó péróid, so brehan sé. Maidir leis na rán éiríonn leis ar bhealach
Éiríonn leis soch an bhadaireacht a chineáil agus an rithim agus dar nó an bhrí, agus go minic is soilm go déanann sé sin trí ord na bhocail ahrú mar is gáanamh péiscéad ar nó gas na Gaeilge ach déanann sé an tóir ahrú pí beag níos mó, agus chomáile sin uaireanta aithríonn sé an uaimid deire an na habairte an scoil an rím ann, so tá sampla bhain agam an seo beidir má léithe mé. Nuair déann sé hush by lady in Alice's lap, till the feast's ready, we've time for a nap. When the feast's over, we'll go to the ball, Red Queen and White Queen and Alice and all. So sin an leagan béarla, son sin fecinn tú sa leagan Gaeilge an rithim mar an ggéin ach tá na fuimina pí beag éagsúla deir na Abertí. So Codal gáthlún na líise go sábh, léigse de scí rihhaimse na flá, befar ag dawsa ag deire na féile, a lís gáíonn is cách le chéile. So sé an deasar fad. Anías, san bhán deasa sin. An leabhar éise do chuoine óga a bháin nó an muineach daoine fásta tena bhas ar leat? Well, is stoilm go muineach daoine fásta an tainna bhas an leabhar agus sa bhrolach den leabhar Louis Nicholas Williams féin go mraithann sé go muineach gur leabhar é níos mó atá níos arúnaí do chuoine fásta nar éire tuis go bhfuil ceisina níos daine á bhisrú sa leabhar sin mar atá sa chéad leabhar Eachtraí Eilíse dTír nIontas. Is dócha go muineach páistí an tainna bhas as an rán atá níos siimplí ar bhealach beidir an chuí míon an riidir a gcóí tite mas an gapal nó an chuí anéan an bhanrín le helís go múchfar an tartnar a hen si brisce. So nithe mar sin, ach an sin ag an am céine tá ceisina níos daine á bhisrú agus thuireach beidir dúlan intlacht dúil do rií fásta. So mar hampla ceistíir an éúlacht ar bhealaí áirithe san ar héon Eilíseisteach sa chuil tá chuil ann agus ní leon anamnacha sa chuil sin, so tuigeann Eilís go Gaeilge a hanam féin agus an sin deir sí le hé féin cé a thógaíonn an tanam weim nuair chailí mise é, agus chumán le sin ar bhúlann sí leis an tain bhanach. Ní chreidan an bhirrtacha sa duine eile cheap siise gur chuidse scéalta sí an tain bhanach is cheap sin gur chuidse scéalta siad na páistí ach déann sé lehí bhfuil mar chreidan tusa unamsa creidí mise onadsa, so déann sé marga mar sin. So tá ceisna mar sin á bhisrú socha agus ceisna faoin bhéireanna chumá agus conas atá agin catatá fear, so mar hampla déir manachar le héirí sipoint áirithe nuair atá an rí deargan na chola déann sé lehí go méid nach méid ansaí nar thuúseo sé mar níl ansaí a gohhain in a bhringleid. Agus nílas í an fear sin agus bíonn si á isrú agus an sin deir an scéal tar éis tí amachchasí an gnáth an a ríis, ní lisaí ar chuid bringlóid an rí féin nó ar chuid an rí dá bringlóid se níl si cin mar ar sin. An dóileach bhfuil an dríocht chéan a buint leis séthir an níis is a bhí an chéad lá riamh a foilsíodh nó bhfuil sé astáta agus cinálín sean aisinta? Well, is tóilm go an drí chéine buint leis an áire. Is tócha beidir gur crothúna sé go bhfuil Johnny Depp an dara scanan a dhéanamh go luath agus gur a bhan rá ar an géad scanan maidir le Eachtraí Eilíse dTír nIontas. Beidir nach méid an scanan sin an dílis den leabhar ach ar leid léiríonn sé go bhfuil tóir fós ar an dain sin. Agus braham chomáile sin tuis go dain saolta é dain an féin agus go bhfuil tá beidir an grán a bhain leis na scéalta ar bhealach buineann sé le haspa banúsach leoice agus ar bhealaí an banúsach chunceappa na banúsacha. Agus cé go bhfuil roinnt targetí ann den na ríthe na banrína agus mar sin sé nó an tain bhanach buineann sin le scéalta sí agus tá rí sin bheith chumach páistí an le uair chumá, so braham nachhfuil sé astáta sa bhéid sin.